Édém roaster dok meaning dém kinmapé sin roaster émna lusuné kídí dé. Odo malo panam bolya nikia roast dok meaning dém kingela pang ngo roast dong kintobo. Odokké na édé prank video bonai dém nama prank video kídídém kapé bonai pénaman éré majjau ko kinpoto. Apa namanya helmet putkap sugal sakai nangam sakai room lokom goglen gela gomgam nam dé. Édé bulum prank video émna lumang, kintobo. Édé ainé video bonai lama ko ngolu roaster kídí dok uporot maan matibo aye mane behen. तेरा बाप आया। Hello guys, silokké sé Anu Roast video so appíng viewers sém swagotom. Odokké guys, silo sékom roast video sin nolu appíng kintoibo da. Appíng guys, like koritok, share koritok, sé video sém. Odokké guys, darial dumapé video sém kalík polai appíng. Really, ngolu médagai mane bulu raijé légapé agerém geryepé émna. Kintu bulu raijé légang apir kosin germa. चल भोसड़ी के। Aropé guys, sé baki doné maki sé pagol ru da kapé pagol da namyamolo guys taddoné. Bulu only ainé dé tani dém kapé down paiké, raijém kapé aimapé message bipaiké, édémong bulu sabgodan na dudakbo. Sé nai koi jari pénam sé okkom da ngolu ainé kídídém aimapé imoto émna mane dobai bompé émna sesta da. Édémpé ngolu oko video dém bonaiton. Odokké ngolu aiman video dém to aima émna luparuye. Heitue koi roasting content. Okay. Okay. Odokké guys, bík raijé légapé video monam kolo supak nolu majak lukbi guys, sé video sém kangkito. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Nom question ekta ma taiye, no jodi lugapé mílo ngo biri asong ko biye. Konangém na, first time nigalík kotom kapko suda. Odokké lédupé agde bí jipé niga sulík dakko. Tatto bone guys, bí raijé léga video monodé kapé raijé léga video ngom bonai takji, édémíng ludo guys, pagal né tani émna. Bí ainé dém agde lugel video ngom bonai suma. Édém pigela ko ki koise? Roasting kídídok content olo mane soku jolise views kídídém kanggela. Bado moiya kukur sala. Guys, bí content dém kato pora kapin belan na gom lugela video ngom bí bonai dakji. Odokké guys, okkom da ngolu roasting kídídok content kídí aima, ngolu roasting kídídok content kídí dé ag légapé video bonai dak, bí oko léga video bonai do. Viewers légapé sama belan na gom lugel video bonai do. Tatguma da édém pin agom lunam ko ngolu odokké video kapila bonai kinmane. Kinma mo lugel tatto. Kisumane kanggu kangamaro video bonai dak, édém pilang édé kanggu mapé video bonai na kídídém ai kangkan ba kaporo video bonai tok. Édémpé mun ngolu luir ko ludon. Odokké eto je bro ngolu video no tatpo tok. Ei majote besi na ko belan da ba video mone kotu. Édém pilang bík kajau ko mane ngolu roasting or uporot sokutu jole. Supak na kinto bona video kídídém kala na. Inchi opana butu mojapé régam légapé, raijé léga mojapé video bonai ladung. Katok, kapi, kapi imilo mane pé battela aira kaimang komsin hoi na. Ainé tani dém kapé down mapaiké émna marak bulu, kindak bon. Kinmang émna okodom leno pagal dak émnam dém appíngé supak ayo pa kindak bon. Kapé namyamul pagal nam panok bokil dunan tatgela. गजब बेइज्जती है। Sa mogos kamano sa ngote opana babu régam léga video ngom modung ngoluk video kídídém bako Bangladeshi léga ngom mona babu kado. तुमसे ना हो पाएगा। To kama besi ko nang pagom lu duma pa ngolu roaster bar jadila nang tapong pepet pa. Oh my God, nolu. Odokké guys, pagal na sa ngo uporot roast video abang ko bonai tak molokon no. Odokké guys, video do sera dém lengkan suma video dém bonai tak. Odokké guys, ngo tatto kapi légang sera dém lengkan suma video dém bonai tak émna. Odokké guys, bo okkom dakan kinda. A to Z bro lubi tatto. Room kora lok duna buari nang ko buku do gom bela to bela to dak édém pilang guys sera ngam lengkan sula video ngam mola to kumang guys, nol biswas mam tatkito. বেয়াকেই হওক বা মানে মিচিং সমাজক ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰি দিছে মানে ৰোষ্টটো মানে। কিন্তু ৰোষ্ট দে অকণ মানে একচুৱেলি যদি aiyopé jodi bí mane iga iga na de aiyopé represent yamílo বহুত ভাল আছিলে। So bímsin mane jo aidage gom aimange gomsin mane bítu Mising régam so roast dém represent কৰিছে। So émpirak gomsin so oi কাৰণে অলপ respect এটা আছে আৰু ন। Okay guys, যিয়ে হওক মানে এক সময় ko bí ludagai ngok video roast ru mane he koin kangkane kamang. So guys, please views e amang émna bulu bí video kangkita agot dobo. So এইটো ফালৰ পৰা মানে দুইটা তিনিটা views লৈ পিনি আজি হাজাৰ হাজাৰ views হয় নাই? Hoi, aji ngo 2019 son doko 2022 son sobo ngo ataro ngo video bonail do. Ngok mehenoton ngok channel kon grow hoi ase bí ako bulum kanggela guys kapiran kindan. Sokukon mane jole bíkké mane murse dikka ma dikdang amit de. आगे से किसी को बोलता नहीं और फिर किसी को छोड़ता नहीं। Bíkké supak gímota mehenat émna lupai bona. So মই জানো মানে সিও সি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে, but ইমান ভালকে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰা নাই মানে, kapéné mane. Kapé namyamul bík belan nampa video monam kídídém ngo roast bidung, édém pilang guys video molang kuma bidung, édém pilang guys ngoluk video kídídém okkom don kindan. Ngoluk video monam kídídém aipé momang, ngolu roast video mokin mang, roast video dé kapé mopénamon kinmapé roast video bonai dak. Édém bulumun guys lukang kubon. Kapé namyamul belan na prank video kídídém bonai lama idu malang, édém pilang guys kapi ebon. Ngoluk roaster kídém public ém aimam mémogénpé ako belanna video kídém bonai kupé. Odok légamin guys ngoluk roaster kídém bíkké édík dígnam dé kinto bon guys. Okay guys, ngom lagbík prank call bonai gela sin taddagai Misipé roast mane okkon. Édém sin guys ajjau ko nolu tatpoto. Roasting dém Misi bokkom dan. Supak sé guys nolu agom sém kindupé Misipé roast mane okkom dan. Odokké guys Misipé roast mane lukul loser émna ngolu eta amin ko bigela bím lula dak je. Odokké guys ngoluk Mising amin pé roast mane okkon, édé je guys supak lo lenma da. Édémpilang guys ngo luka je Misipé roast mane okkon kinma. Odokké guys ngo bík phone call sin édíko gurutto biyel luposumangai. So guys, odokké bík prank call dém eitu hisabot korisile je TMPK Taniyé odokké ngoluk koropé bí gíye. Odokké guys ngo luka je TMPK Taniyé ngoluk koro gípénamíl gítok, odokké guys ngoluk koso kangkanopé lubi kupé Misipé roast mane okkon. Odokké guys ngo aga malen suke lamina bang ko lula dak je Misipé roast mane lukul loser. Odokké guys nolu lukul loser ké YouTube channel dém ngom kamaramíl description bo dung. Odokké guys ngolu Misipé roast mane okkon émyémíl lukul loser émna pak luye. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Ngo édém tu roasting dém kéral pé amílo nom kangkano lubiyena roasting dé kapin bostung na odokké. Nompe gíye malai ngoluk koso podo nom bujai biyena. Roasting dém কোৱাচোন, নলোতো একশ্যনৰ ওপৰত কথা কৈছে। তেতিয়াতো মই ভালকে বুজাই দিবই লাগিব ৰোষ্টিং মানে কি হয়, কি নহয়। Nolu supak bujai ta, ngo kéra Tani dekko dunga bla dung, loud speaker ro dung. लौड़ा फेंक के मारूंगा ना, बहन के लौड़ा, पूरा खानदान चुद जाएगा तुम्हारा। Supak guys nolu tattopo bora prank call modak do roast mane okkon édém ngo ukum do gídak do nolum aiyopé bujai bipé ngo ukum do. Odokké buji mamílo sé génam seppal soki mingo yaro dhepa sinam ta guys. Doi re do. Odokké guys, sé video sém idong édua, sé video sém kabo kabo like koitok, share koitok. Odokké guys, nolu appíngé sé video sok link dém WhatsApp status lo lebilangka. Odokké guys, supak roast video nolu édík kangkan airupa nolu bore dupobong. Odokké guys, description bo kan description lo link ama ko bila tung gígela nolu kapotang ogéngga roast video bonai da. Odokké guys, nolu kinmamílo साहस करो, देखो तमाशा। Ko irik popa na na, so prank ita. Actually, bana kintu ngo prank call ila pak dungai de. Ai da rok. Ngo camera. Prank iman mum kamune, édém serious pé lapa lagi mano, ধেমালিহে কৰিছিলো। Amme ludagai. Girlfriend লগত dé prank call ektang ko itoka émda émpila ngo ibika, ngokko ki problem আছে no? एक लड़की को ले गया, एक लड़की को छेड़ा और एक लड़की को तो सड़क पे ही लिटा दिया। इन सब के बीच में प्रैंक कहाँ है? प्रैंक कहाँ है? प्रैंक कहाँ है? प्रैंक यहाँ है।